Cześć wszystkim, tu Borek. Dzisiaj sprawdzimy sobie z bliska Tracer T238 Lite RNG. Tracer to urządzenie, które naświetla kulki, wywołując pożądany efekt wizualny. Przede wszystkim wygląda to dobrze, a poza tym pomaga na przykład w ocenie trafień w trakcie gier. Niektóre urządzenia tego typu dodatkowo mają źródła światła, których zadaniem jest imitowanie płomienia na końcu lufy, podobnie jak to wygląda w przypadku broni palnej. Jednym z takich urządzeń jest prezentowany dzisiaj Tracer T238 Lite RNG. Sprawdźmy, jak działa oraz co dostajemy w zestawie. Urządzenie do dzisiejszego filmu przesłała firma T238. Jeżeli chcecie tak jak oni wesprzeć rozwój mojego kanału, to możecie to zrobić poprzez postawienie wirtualnej kawy. To wsparcie jednorazowe z minimum formalności. Link w opisie. Tracer przychodzi do nas w prostym kartonowym pudełku. W środku znajdziemy krótką instrukcję w języku angielskim, kartonik z naklejkami logo producenta i w końcu dochodzimy do mięska, czyli do Tracera i krótkiego przewodu do ładowania. Wszystko zabezpieczone dobrze gąbką, chociaż sam karton jest dość cienki. Urządzenie jest zbudowane ze stopu aluminium. Waży niewiele, bo tylko 65 gramów. Ma 65 mm długości i średnicę 35 mm. W tylnej części znajdziemy lewoskrętny gwint 14 mm, standardowy dla większości replik ASG. Gwint jest zbudowany tak, że w razie konieczności możemy użyć narzędzia, żeby dokręcić tłumik na końcu naszej lufy. Obok gwintu znajdziemy niewielki przełącznik funkcji. Jego kliknięcia są wyraźnie wyczuwalne, chociaż jest niewielki i możemy mieć problem z wyczuciem go w grubszych rękawiczkach. Korpus Tracera Lite RNG ma zwykły cylindryczny kształt. Znajdziemy na nim tylko oznaczenie producenta i nazwę modelu. Z przodu, za solidną osłoną z twardego tworzywa, znajdziemy diody imitujące płomień. Dodatkowo pod niewielką gumową osłonką umieszczono gniazdo micro USB do ładowania. Już teraz mogę powiedzieć, że to chyba najsłabszy element tego urządzenia. Po pierwsze, osłonka siedzi dość głęboko i trudno ją zdjąć bez narzędzi. Ale co gorsze, to nie jest ona w żaden sposób zabezpieczona, więc potencjalnie łatwo ją zgubić. Na szczęście nie musimy często ładować urządzenia, bo wyposażono je w akumulator o pojemności 600 mAh, co według producenta wystarcza na 25 000 strzałów. Nie wiadomo tylko w którym trybie. Producent informuje, że urządzenie jest wodoodporne, ale nie znalazłem informacji o konkretnej klasie szczelności. Obsługa Tracera jest dość prosta. Po zamontowaniu przed grą ustawiamy pożądany tryb i strzelamy. Wszystko przy użyciu niewielkiego przycisku obok gwintu na lufę. Po pierwszym wciśnięciu zaświeci się dioda UV, która naświetla kulki, oraz diody imitujące błysk. To tryb dwufunkcyjny, czyli Tracer i Spitfire. Po drugim wciśnięciu zaświeci się tylko dioda naświetlacza kulek. W tym trybie mamy tylko funkcję Tracer. I jak pewnie się domyślacie, trzecie wciśnięcie przycisku to jedynie tryb imitacji błysku wystrzały sygnalizowany przez diody z przodu urządzenia. Czwarte wciśnięcie wyłącza urządzenie. Jeżeli chodzi o tryb Spitfire, to trzeba przyznać, że działa całkiem dobrze. Nawet w miarę jasny dzień błysk widać z odległości kilkunastu metrów. Oczywiście dużo zależy od warunków otoczenia. Film przygotowuję późną jesienią, kiedy ogólnie jest już bardziej ciemno na zewnątrz, co pomaga w zauważeniu błysku urządzenia. Na pewno w budynkach efekt będzie jeszcze bardziej interesujący. Tryb Tracer daje radę zarówno z czerwonymi, jak i zielonymi kulkami. Nie zauważyłem, żeby działał inaczej, bez względu na to, czy mamy wyłączony błysk wystrzału, czy nie. Według producenta urządzenie wspiera repliki o szybkoszczelności do 50 kulek na sekundę. Niestety nie byłem w stanie tego sprawdzić osobiście, ponieważ moje repliki mają o wiele niższy ROW. Poza kulkami ASG, Tracer Lite RNG można też wykorzystywać do replik typu Gel Blaster. Przygotowując film, miałem urządzenie ponad 2 miesiące. Przeszło kilka testów, ale nie było używane na żadnej większej grze. Tracer T238 Lite RNG to niewielkie, lekkie i skuteczne urządzenie. Działa poprawnie zarówno w trybie Spitfire, jak i Tracer. Podoba mi się, że diody imitujące błysk strzału są mocne i umieszczono je za półprzeźroczystą osłoną, która zajmuje praktycznie większość przedniej osłony urządzenia. Niestety w tym samym miejscu znajduje się też moim zdaniem najsłabszy element urządzenia, czyli zaślepka portu ładowania. Pozostaje nam trzymać kciuki, że po pierwsze nie zgubimy osłonki, a po drugie nikt nie trafi nas idealnie w przód Tracera w gniazdo ładowania. Można się też przyczepić do niewielkiego przycisku sterowania w tylnej części urządzenia. Jest on mały i może być nam trudno go wyczuć, ale tak naprawdę przełączamy go raczej przed grą, a nie w trakcie wymiany ognia w stresie. Tracer dobrze sygnalizuje nam zmianę trybu błyskami, więc to wydaje się tylko problem teoretyczny. Wszystko zależy od ceny. Na stronie producenta możecie dostać Tracer T238 Lite RNG, a urządzenie kosztuje w przeliczeniu około 190 zł. Moim zdaniem to uczciwa cena w zamian za to, co dostajemy. Jeżeli podobał Wam się ten film, to nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i subskrypcji. Wpadnijcie też na moje inne media społecznościowe po więcej strzeleckich treści. To wszystko, co mam dla Was dla dzisiaj i jak zawsze dzięki za oglądanie mojego filmu.